E, ʻia ora na faʻahou ā tātou i te fārerei faʻahouraʻa tātou i te poʻipoʻi ʻāpī. Inaha, tō roto tātou i te mahana maha. I te haʻamāuruuru nei tātou i te Atua i te poʻipoʻi nō tōna maitaʻi. E tae noa atu i te taime hau atu ā e fānaʻo ai tātou i te parau faʻahou a te Atua mai roto mai i tā tātou pū te rātio te tiʻaturiraʻa. Nō reira, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra i tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei mātou mai roto atu i te pū te rātio te tiʻaturiraʻa a te Venite, e faʻatae atu i tō mātou tāpaʻo o te aroha nō te pū ia tātou, tē vai nei tō tātou taeaʻe ʻorometua Hiro Isinae. ʻOrometua Hiro, ʻia ora na. ʻIa ora na, Fredo. E tae noa atu i te ʻorometua ia Taputu Fereti, ʻia ora na. ʻIa ora na, Fredo. E, nō tātou i te fānaʻo faʻahou ā tātou i te manaʻo hoʻi mai roto mai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tae noa atu i te parau nā te Atua, tā tātou e fānaʻo e taiʻohia atu i roto hoʻi i te parau nō tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻo tā tātou i ʻite mai, tō roto noa ra tātou i te puta a Nehemia e Etera, e tei roto rā tātou i te ono o tā tātou haʻapiʻiraʻa, e rātou ʻoutou hoʻi tē pārahi ra i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻoutou atoʻa tē faʻaroʻo mai ra, mai roto mai i tō ʻoutou mau fauraʻo, i roto ānei i te fare o te nūnaʻa i Nuʻutania, i tō Tātutu, tō Raʻiātea, i tō Nuʻuhiva, e tae noa atu atoʻa i te mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra nā te ātea ʻē, ʻo tē fānaʻo ra atoʻa i teie faʻanahoraʻa peʻu ʻutari o tā tātou atoʻa i ʻite, tē vai nei te faʻanahoraʻa ʻāpī, ʻoia hoʻi Hope Channel, e mai te peu e tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, e pāpaʻi i roto i tā ʻoutou mau putu parau, ʻia faʻatae-atoʻa-hia mai te reira nō niʻa hoʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. E mea, ʻoutou rā tē hinaʻaro e niuniu mai, e tē vai noa ra hoʻi tā tātou niuniu, i roto noa hoʻi i te nūmera, e 49 45 59 60, i te peu e manaʻo tō ʻoutou, faʻatae mai tō ʻoutou manaʻo, ʻua ineine atoʻa te mau tāvini o te Atua nō te pāhonoraʻa i tō ʻoutou mau manaʻo, nō niʻa hoʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi. Nā mua roa rā tātou e haere ai i roto hoʻi i te parau tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō te haʻamanaʻoraʻa i te parau tā tātou i tuatāpapa i ananahi nei, e piʻo mai tō tātou upoʻo i raro, e pure tātou i te Atua. Te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova, māuruuru rahi nō mātou i te fārerei faʻahou ra tātou i roto i teie pū o te tiʻaturiraʻa nō niʻa hoʻi i teie parau tā mātou e heheu nei, tā ʻoe hōroʻa mai nō mātou, tē au atoʻa ra ia mātou ʻia ʻite i tō ʻoe hinaʻaro. Nō reira, haʻamaitaʻi mai tō ʻoe mau tāvini, ʻorometua i roto pū ia mātou i teie poʻipoʻi, tae noa atu i tā ʻoe pū ʻo tē haʻapuroro nei i tā ʻoe parau, tē tiʻamau ra oti ʻo rātou atoʻa tē faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau, tā ʻoe haʻamaitaʻiraʻa i roto pū ia rātou i teie poʻipoʻi, ʻia maitaʻi rahi tō ʻoe, hau atu ā, ʻia arataʻi ʻoe ia mātou, i roto i teie taime mātou e tuatāpapa ai, mai te ʻōmuaraʻa e tae atu ai mātou i te taime mātou e faʻaoti, e faʻaoti mātou, faʻahoʻi mātou i te haʻamaitaʻi ia ʻoe, nō te mea e Atua ʻoe, ʻo tē tāmau noa ra i te here, te faʻaʻiteraʻa i tō ʻoe hinaʻaro, nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata atoʻa. Tā mātou teie pure, fāriʻi mai, tā mātou e vaiiho nei i roto i te iʻoa o Ietu Metia, tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, ʻorometua Fereti, tātou i ananahi nei, paraparau mai na tātou i te parau te taiʻoraʻa, e te tātararaʻa i te parau nā te Atua, e manaʻo tō ʻoe nō niʻa i tā tātou parau, nō te mea faʻahope mai na tātou i roto hoʻi i te manaʻo o teie taʻata ʻenuta, mai Ierutarema mai, i roto hoʻi i te manaʻo, e hōroʻahia mai ra atoʻa i te pae ʻōpaʻi i raro ā, i roto i tā tātou parau, e te parau ra i ʻō nei ē, ei Porotetani, tē nā ʻō ra tē māramarama ra tātou te au i te feiā e faʻaroʻo i te tātaʻitahi i te parau a te Atua, tē nā ʻō ra nō rātou iho. ʻIa ʻore rā rātou ʻia fāriʻi matapō noa i te parau a te tahi noa atu ā taʻata i niʻa i te Pīpīria. Tē nā ʻō ra i muri iho ē, tē nā ʻō ra ē, noa atu tōna tiʻaraʻa mana. Tē nā hōʻē ā taime, e tē vai nei tei ʻore ei haʻamaitaʻihia, e te hōʻē o taua tauturu, e tauturu iāna ʻia māramarama i te auraʻa o te hōʻē, ʻaore rā o te tahi puʻe ʻīrava. Tē nā ʻō ra tē hiaʻai nei rā tātou pāʻatoʻa, ʻia ʻite e aha paʻi tā tātou e tiʻaturi nei, nō tātou iho. Tē nā ʻō ra, i roto i te pae hopeʻa, ʻaita rā i te reira parau ē, e te tahi taime, eʻita tātou e nehenehe e māramaramahia i te haʻapiʻiraʻa e tahi atu ā, a te tahi atu ā mau taʻata. I roto paʻi i te manaʻo o tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, e tē taʻa ra ia tātou, tātarahia teie parau i mua i te nahoʻa ra. ʻO tā tātou atoʻa e ʻite i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa tā tātou parau i roto hoʻi i te ʻīrava 8, e tē nā ʻō ra paʻi i roto i tā tātou ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, taiʻo māramarama maitaʻi ihora rātou i te ture a te Atua, e ʻua faʻaʻite i te auraʻa e te ʻiteraʻa rātou i taua parau i te taiʻohia ra. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua taiʻohia teie parau. E ʻua māramarama. Nehenehe ʻoe e hōroʻa mai i te tahi haʻamanaʻoraʻa nō tātou, e tae noa atu atoʻa i teie parau, i ʻō nei, ei Porotetani tātou, teie parau, e parau teie nō tātou tātaʻitahi. Mā te ʻore rā tātou e peʻe i te tahi mau manaʻo, te mau taʻata e haʻapiʻi ra, haʻapaʻo rā tātou i te reira parau nō tātou iho, i roto i tō tātou oraraʻa. Māuruuru nō teie uiraʻa i nā mua roa, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa, i te aroha o tō tātou Atua, i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te fānaʻo, ʻia heheu ai tā te Atua parau, ʻia nehenehe tātou i ʻite hau atu ā, ʻo vai te Atua e faʻaitoitohia mai nei ia tātou, ʻia haʻamori tātou iāna. Teie nei, ʻia au i te ʻīrava 8, i muri aʻe i tō te nūnaʻa faʻaroʻoraʻa i te parau, tei taiʻo māramarama maitaʻihia mai, tei haʻamāramaramahia, tei tātarahia i mua ia rātou. E aha te ʻohipa tā te reira parau i faʻatupu i roto i tō rātou ʻāʻau, ʻia ʻite tā rātou i māramarama atu, e? Taiʻo noa ia tātou i te ʻīrava 9 i muri mai, te ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra te tāvana ra ʻo Nehemia, e te tahuʻa pāpaʻi parau ra ʻo Etera, e te mau ʻāti Revi, tei haʻapiʻi i te mau taʻata ra. E mahana moʻa teie nā Iehova, tō ʻoutou Atua ra. ʻEiaha e auē, ʻeiaha e ʻoto. Nō te aha? Nō te mea, ʻua ʻoto anaʻe hoʻi te taʻata atoʻa i te ʻiteraʻa i taua parau ture ra. ʻUa parau atu ra ʻoia ia rātou, haere, e ʻamu i te māʻa maitaʻi, nui i te pape māʻaro, hāpono atu ai i te tahi tuhaʻa nā te feiā e ʻere ra. Mahana moʻa hoʻi teie nō tō tātou Fatu, ʻeiaha e ʻoto, e ʻoaʻoa rā, nō ia Iehova ra, tō ʻoutou ia maitaʻi. Teie tuhaʻa hopeʻa roa i teie mahana tātou e paraparau maitaʻi atu ai i niʻa iho. Te mea mātāmua roa, tā tātou e ʻite ra, i tō rātou faʻaroʻoraʻa, ʻia au i te mau tātararaʻa, ʻia au i te mau haʻamāramaramaraʻa, māramarama atu ra rātou, e te mea tā rātou i māramarama, terā ia tei faʻatupu, tā te reira parau, e tā rātou i māramarama, ʻua faʻatupu ia i te ʻoto i roto i tō rātou ʻāʻau. E tē parau ra tātou ē, te reira ʻoto, terā ia ʻoto, tei roaʻa i terā taʻata, ʻo tē ʻite i tōna hape, i mua i te maitaʻi o te Atua, i roto i tā te Atua i rave mai nōna, e? Tātarahapa ra ʻōna, te auraʻa ra, tē fāriʻi ra ʻōna i tōna hape. Tē ʻite ra tātou, mai terā ia te tamaiti haere i te fenua roa, i tōna ʻiteraʻa i tōna fifi, haʻamanaʻoraʻa ʻōna i tōna metua, ʻiteraʻa ʻōna i tōna metua, mea maitaʻi roa, nō te aha, tae noa atu i te feiā rave ʻohipa, e pihaʻi iho iāna, tē ʻamu ra rātou i te māʻa, ʻaita e fifi, e ʻōna te tamaiti, ʻōna taua metua ra, e rave ʻōna e ʻati mai ra i te pohe. Nō reira, nō te maitaʻi ia o te Atua, i niʻa iho ia rātou, e taua maitaʻi ra, ʻua faʻatupu ia i te tātarahapa, i te maitaʻi ra rātou, māramarama atu ra paʻi ia rātou, i te tumu maitaʻi rātou i arataʻihia, tītīhia i ʻō, e i te ʻāraʻa rātou i Papuronia, i te maitaʻi ra atu ia rātou, i te maitaʻi, i te maitaʻi ra ia rātou, i te faufaʻa nō te auraro, e te haʻapaʻo i tā te Atua parau. Teie ia ʻō nei. Te tahi manaʻo atoʻa, nehenehe e tāpeʻa mai, parau paʻi tātou ē ʻo tei faʻaʻōhie ia rātou i te māramarama atoʻa, e tātarahapa atu ai, ʻoto atu ai, i mua paʻi i te maitaʻi o teie Atua e faʻaʻitehia mai nei, nā roto i tāna parau, ʻia taiʻo ia tātou i te ʻīrava 5, ʻīrava 5, e ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra, ʻua heheu aʻera Etera i taua puta ra i te aro o te taʻata atoʻa ra. E tē teitei ra hoʻi tōna tiʻaraʻa i tō te taʻata atoʻa, e te heheuraʻa ʻoia i taua puta ra, ʻua tiʻa mai ra te taʻata atoʻa, ʻua haʻamaitaʻi atu ra Etera i te Atua rahi, ia Iehova. ʻUa parau mai ra te taʻata atoʻa, mā te hōpoi i te rima i niʻa, ʻĀmene, ʻāmene. ʻOia hoʻi, mai, ʻia tupu iho ā mai te reira, e? ʻUa piʻo iho ra tō rātou upoʻo i raro, e ʻua haʻamori ia Iehova mā te mata i raro i te reo. Tē taʻa ra paʻi tātou i ʻō nei, ʻia au i te ʻohipa e tupu ra, ʻua tae maitaʻi tō rātou manaʻo taʻatoʻa, mai tō Etera, te haʻafaufaʻaraʻa, te ʻite maitaʻiraʻa atu i te Atua, e te haʻafaufaʻaraʻa i te Atua. Mai terā iho ā e parauhia ra, ʻo te mea atoʻa e au ia tātou e ora nei i roto i te anotau, te haʻafaufaʻaraʻa paʻi terā Atua nāna i hāmani mai ia tātou, terā Atua nāna terā faʻanahoraʻa nō te faʻaora i tō te ao, nā roto i te hōroʻaraʻa mai tāna tamaiti. ʻIa ʻitehia atu paʻi te reira Atua i roto i taua huru maitaʻi roa ra nōna, e te reira huru maitaʻi e tūraʻi i te taʻata ʻia haʻamori. Teie ia ʻīrava 6, ʻia hiʻo paʻi tātou i tō rātou huru i muri mai, tē nā ʻō ra, ʻua tiʻa, e te ʻīrava 6 i te pae hopeʻa roa, e, tē nā ʻō ra paʻi, ʻua piʻo ihora tō rātou upoʻo i raro, e ʻua haʻamori ia Iehova mā te mata i raro i te repo. Te auraʻa ra, tē māramarama atoʻa ra, ʻia haere anaʻe te taʻata i roto i terā faʻanahoraʻa, i te ʻiteraʻa atu i te Atua, haʻafaufaʻaraʻa atu mai terā e nā ʻōhia ra, mataʻu i te Atua, e, faʻahanahana atu iāna, haʻamori atu iāna, teie i ʻitehia nei, e. Te auraʻa ra, i roto i te reira, i roto paʻi i te reira huru ʻāʻau, faʻaroʻo atu ai tā te Atua parau, e reira e māramarama maitaʻi ai, e, te ʻohipa paʻi e au ʻia ravehia i muri mai, te tātarahapa, fāʻiraʻa paʻi ē, ʻua haʻapaʻo hoʻi, ʻo ʻoe hoʻi te Atua, te Atua maitaʻi, tā ʻoe hoʻi faʻanahoraʻa, te faʻanahoraʻa maitaʻi roa, e tā mātou, te peʻe noa atu, te auraro noa atu ia ʻoe. Māuruuru, māuruuru te ʻorometua Fereti nō niʻa i te reira haʻamanaʻoraʻa. E, ʻorometua Hiro, i roto paʻi i tā tātou upoʻo parau tē nā ʻō ra, pāhono atu ra te rau. Teie nei te pāhonoraʻa ra o te nūnaʻa, e te parau ʻoto atu ra rātou. Teie nei i roto paʻi i te parau, tā te parau a te Atua e, autū tā te haʻapiʻiraʻa tāpati parau, tē nā ʻō ra paʻi te reo ʻeiaha e ʻoto. Teie nei, i teie paʻi, e faʻaruru anaʻe paʻi te taʻata i teie mahana i te mau fifi paʻi. Fifi fārereihia nei te oraraʻa. E ʻia haere ʻoe e parau iāna ē e ʻoto. E aha paʻi, e aha paʻi te manaʻo tō te taʻata, e manaʻo paʻi tātou ē, tei roto hoʻi te fifi. Tē tae atu nei teie parau ē, ʻeiaha e ʻoto. E aha paʻi te manaʻo i roto paʻi i teie parau, te parau ra ʻāʻoaʻoa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, te reira uiraʻa, teie nei, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i roto i te puta Firipa i te pene 4 ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra, ʻāʻoaʻoa i te Fatu, ʻeiaha e faʻaea i te ʻoaʻoa. E māramarama mai tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻia nehenehe te taʻata ʻia pārahi noa i roto i te ʻoaʻoaraʻa, roto i te ʻārueraʻa, roto i te faʻateiteiraʻa, te iʻoa o tō tātou Atua. Terā rā, mai tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ra, tō tātou oraraʻa i te fenua nei, e ʻere i te mea ʻoaʻoa noa i te mau taime atoʻa. Tē vai ra te taime, te peʻapeʻa ra, te fifi ra, teie nei, roto i te oraraʻa o tō taʻata, ʻia fifi anaʻe, e aha paʻi te mea ʻoaʻoa e faʻaʻoaʻoa ia tātou, ʻia topa anaʻe tātou i roto i te fifi. Parau mau, e peʻapeʻa hoʻi tō tātou. Teie nei, e aha paʻi terā manaʻo tā te Atua e hinaʻaro ra e parau i tōna nūnaʻa, e parau atoʻa mai ia tātou i teie mahana. ʻĀʻoaʻoa. E aha te faʻanahoraʻa o tā te Atua e hinaʻaro, ʻia ora tātou i roto i te parau nō te ʻoaʻoaraʻa. E au ia tātou ʻia māramarama i te mea i parauparauhia inanahi nei, i roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua hiʻoraʻa roto i teie nei ao. Nō te mea, tā te taʻata hiʻoraʻa, mea ʻē roa tāna faʻanahoraʻa. Faʻanahoraʻa o te taʻata, ʻia ū tātou i te mau fifi, e peʻapeʻa tō muri mai. E mea fifi roa ʻia nehenehe te ʻoaʻoa ʻia ʻite faʻahouhia mai roto i te oraraʻa nō te hōʻē taʻata. Tē nā ʻō mai ra te Atua ē, ʻāʻoaʻoa, ʻeiaha e faʻaea i te ʻoaʻoa. ʻEiaha e huru. Mai te peu ē ʻua faʻaruʻe mai te hōʻē mero i roto i te ʻutuāfare. ʻAita ānei te ʻāʻau e peʻapeʻa, e peʻapeʻa hoʻi. Nō te aha rā te Atua hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo mai? Mea te fā te Atua, faʻanahoraʻa tā te Atua, faʻanahoraʻa nō te taʻata, mea ʻē roa i te reira faʻanahoraʻa. ʻUa hinaʻaro te Atua ʻia haʻapāpū mai ia tātou ē, noa atu ā teie nei mau ʻohipa fifi e orahia nei tātou, e ʻoaʻoa tātou nō te mea, ʻo te Atua tō tātou Atua, nāna e arataʻi i tō tātou nei oraraʻa. Noa atu ā teie nei mau faʻanahoraʻa fifi e fārereihia nei tātou, ʻoaʻoa tātou nō te mea tē vai ra te faʻanahoraʻa ʻōpuaraʻa tā te Atua nō te taʻata tātaʻitahi. Hinaʻaro mai te Atua parau ē, taʻu taeaʻe, taʻu tuahine, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa. Tē peʻapeʻa ra paha ʻoe i teie mahana, terā rā, i mua nei, e faʻanaho ʻoe i te faʻanahoraʻa, e ʻoaʻoa faʻahou ā ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa. ʻIa hiʻo mai tātou i roto i te ʻāʻamu. Mea rahi te mau ʻāʻamu o te mau taʻata ʻo tē fārerei i te fifi, hōʻē ʻāʻamu ʻo tē mātauhia maitaʻi e tātou, e ʻāʻamu o Iopa, ā? Teie nei hōʻē ia te taʻata ʻo tātou i ʻite mai te ʻohipa fifi i orahia mai e ana, roto i te mau tāfifiraʻa i te reira nei parau, e parau mau, ʻua peʻapeʻa, ʻua peʻapeʻa, ʻua peʻapeʻa roa ʻo Iopa, terā rā, muri mai, ʻua faʻahoʻi faʻahou mai te Atua, ʻua tātaʻi ʻahuru te mau haʻamaitaʻiraʻa tā te Atua i hōroʻa mai nō tōna ra tāvini. ʻUa ʻaita e nō tātou i teie mahana. Parau mau, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie, ʻia ora tātou i roto i terā mau fifi mā te parau, e tāmau ā i te ʻoaʻoa noa atu hoʻi te ʻohipa peʻapeʻa e fārereihia nei e tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Terā paʻi te tahi pāhonoraʻa mātāmua i terā uiraʻa, ʻia nāhea tātou ʻia ʻoaʻoa noa, ʻoia hoʻi, ʻIte tātou i teie nei ʻoaʻoa noa mai te peu, ʻaita te parau nō te tiʻaturi pāpūraʻa i tō tātou Atua, i roto i tō tātou nei oraraʻa. Hōʻē taʻata ʻo tē tiʻaturi pāpū ra i te Atua, noa atu ā te mau ʻohipa e fārereihia iāna, ʻua ʻite rā ʻōna ē, tē piʻi iho te Atua iāna, e ʻaita te Atua e faʻaruʻe i tōna ra mau tamariʻi. Māuruuru, māuruuru ʻorometua. Hōʻē paʻi taʻata i roto i te oraraʻa, haere mai paʻi e parau i te oraraʻa, i roto ʻoe i te mau peʻapeʻa atoʻa e parau mai ʻaʻamu i te māʻa. I niʻa i te faʻaue nei paʻi te mau ʻāti Revi i teie mau taʻata, ʻia māmū, e ʻia ʻamu i te māʻa. Hau atu ā, e te parau ra, te parau nā te Atua, i roto iho i tā tātou taiʻoraʻa, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻamu i terā, e inu atoʻa i te pape māʻa ra. Nō te mea, ʻaita paha i te taʻata e nā ʻō ai ē, e aha paʻi teie faʻanahoraʻa e hōroʻahia mai nei i roto i teie hiʻoraʻa, te parau nō te tāmāʻa. Nō te aha, e aha paʻi teie hiʻoraʻa, nō te mea, e vai ra hoʻi te ʻoto, tē piʻihia mai ra e ʻoaʻoa, e i roto i taua faʻaʻiteraʻa i te ʻoaʻoa, e ʻamu ia i te māʻa. Nō te aha terā hiʻoraʻa e manaʻo e ʻorometua Fereti i hōroʻahia mai ai? ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou, tē ʻite ra tātou ē te tumu mau nō te ʻoaʻoa, te Atua ia. ʻOhie atoʻa ra tātou i te reira taime, nā hea te hōʻē taʻata e ʻoaʻoa ai, mea nā roto i tōna ʻite maitaʻi i te Atua, e tā te Atua i rave, nō te mea tāna anaʻe i rave, e ʻoaʻoa ai te taʻata, ē. Teie nei, tē hiʻo ra tātou i te parau nō teie feiā e ʻoto ra. Teie nei, tē feruri atoʻa ra, terā ʻoto e ʻotohia ra e rātou mea maitaʻi, ʻaore rā mea ʻino. ʻAita, e ʻoto maitaʻi terā, nō te mea e ʻoto tātarahapa, e ʻoto ia tē ʻite i tōna hape, haʻafaufaʻa atu i te Atua, ʻua tano ia te Atua i roto i tāna arataʻiraʻa. Te auraʻa ra, te mea e au maitaʻi i teie nei rā, haʻapaʻo maitaʻi i te Atua, e hōroʻa pauroa atu te tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, ʻāpeʻe atu ai i te Atua, ʻeiaha e rave faʻahou mai mai tā tātou i rave noa mai ra, ʻeiaha e tiʻaturi i te Atua, te reira ia te fiu. Nō reira, te ʻoto, tē ʻite ra tātou, mai te peu ē tē hiʻo ra tātou i te Atua, tē hiʻo ra tātou i te taʻata, te ʻoto ra, tei roto ia i te taʻata. Tei roto paʻi te reira ʻohipa i te taʻata, tei roto i te ʻāʻau o te taʻata, i mua i tā te Atua i rave nōna. Te auraʻa ra, te reira ʻoto, nō te maitaʻi o te Atua. Tē parau mai ra rā te parau ē, ʻeiaha e faʻaroʻo, e faʻaea noa ra, haere i roto i terā Atua, tē faʻaʻite mai tōna maitaʻi. Te auraʻa ra, te reira ia te oraraʻa. ʻAita ʻoe e tāmau noa mai terā ora, e faʻaea noa hoʻi ʻoe i roto i te ʻoto ē, a muri noa atu, mai tā te Atua i parau, mahana ʻoe e ʻamu ai, tē ʻite atu ra ʻoe i tā te Atua ra, nō reira, ʻa ʻoaʻoa ia, ʻaita e tumu faʻahou tō te taʻata ʻia ʻoto, nō tā te Atua i rave, nō reira ia, ʻia ʻite maitaʻi anaʻe te taʻata i taua Atua ra, e ʻaita ʻōna e ʻoto faʻahou, e ʻaita ʻōna e mataʻu faʻahou i te pō, ʻaita paʻi hōʻē mea, terā e faʻaʻitehia i te ʻApotarupo pene 12, ʻīrava 12 mai te reira, ʻaore, ʻīrava 11. ʻAita te taʻata nō te Atua e mataʻu faʻahou, nō te mea ʻua ʻite pāpū ʻōna ē, te manuia, te upoʻotiʻa, tei roaʻa i te Atua, nā roto ia Ietu, i niʻa ia Tātani. Nō reira, ʻa ʻoaʻoa ia, te auraʻa ra ʻoe. Mai te, ʻia taiʻo tātou i te Exodo pene 20, ʻīrava 1 haere mai ai, tē nā ʻō ra te Atua. ʻIa tē paraparau ra te Atua i te nūnaʻa ʻĪteraʻera tāna i ʻiriti mai, mai ʻAifiti mai. Te auraʻa ra, tē tiʻa ra te Atua i mua i te hōʻē nūnaʻa. Tē ʻoaʻoa ra, tē ʻoaʻoa ra, paʻi nō te mea ʻua riro mai ʻōna ei nūnaʻa tiʻamā. E tē faʻaʻite atu ra te Atua ē, nō te aha ʻoe i riro mai ai ei taʻata tiʻamā? Tē nā ʻō ra te Atua, ʻo vau tō Atua ra ʻo Iehova, tei arataʻi mai iā ʻoe mai te fenua mai ra, mai ʻAifiti, mai te ʻutuāfare i tāvini ai ra. Te auraʻa, terā ia te tumu, tātou e ʻoaʻoa ai, i riro na tātou ei mau ʻāuri, i riro na tātou ei tītī, te Atua rā i roto i tōna here, ʻaita ʻōna hinaʻaro ia tātou ʻia pohe, ʻua rave ʻōna i te tahi faʻanahoraʻa, hōroʻa roa mai tāna tamaiti, ʻo Ietu, ʻia ora tātou. Nō reira, ʻaita tō te taʻata, nā hea parau, e tiʻaraʻa faʻahou, faʻatanoraʻa faʻahou, i ʻoto ʻōna, hoʻi ʻōna i roto i te Atua, e ʻoaʻoa noa. E te reira ʻoaʻoa, terā i fārereihia e Iopa, noa atu e aha te huru te fifi i tae mai, ʻaita ʻōna i ʻite ra, mea nāfea te Atua e riro ai, ei peʻapeʻaraʻa nāna. Nō te mea, e manuia noa paʻi ʻōna, hiʻo na atu i te Atua, ʻaita e rave ra i te mau mea, ʻia haʻapeʻapeʻa, ʻaore ʻia faʻatau i tōna manaʻo, e faʻaruʻe ʻōna i te Atua. ʻAita, mea maitaʻi noa te Atua. Tei niʻa hoʻi te Atua i te mau mea atoʻa. ʻOia, māuruuru e te ʻorometua Freddy, nō niʻa i te reira mau manaʻo, i te tō rāhau tuaturu atoʻa i te parau nō te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei. E ʻorometua Hiro, i roto paʻi i te ʻohipa, mea nā roto noa i te parau nā te Atua, i te faʻatupuraʻa i te taui. Mai tā ʻoe e hōroʻa mai ra hoʻi ananahi ra, i roto i te hiʻoraʻa a te Hepera, ʻua riro paʻi te parau nā te Atua mai te ʻoʻe matapiti ra. Haere roa i roto i te hōnu taui ra. E tā tātou e ʻite ra i roto i te faufaʻa paʻi i te parau nā te Atua, ʻo tei faʻatupu paʻi i te tauiraʻa a teie mau taʻata, i roto i tō rātou oraraʻa. E tē taʻa ra ia tātou, e ʻere noa paha nō te reira noa, e nehenehe atoʻa e parau ē, nō te mau taʻata arataʻi atoʻa. ʻAita ānei te tahi atoʻa hiʻoraʻa, ia Nehemia rāua Etera, tō rāua huru, tō rāua ʻatiraʻa i te Atua, ʻo te tauturu atoʻa i teie nūnaʻa, ʻia pāhono terā hinaʻaro ra e faʻaroʻo i te parau nā te Atua. E nehenehe ʻoe e manaʻo riʻi mai i roto i te reira. Roto paʻi, te parau nō te ʻoaʻoaraʻa. Mai tā hoʻi, mai tei faʻaʻitehia hoʻi inanahi nei, roto hoʻi te parau nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, terā ʻevaneria te parau a te Atua e mana tō roto, e pūai tō roto iāna, e nā te parau a te Atua tātou e haʻamaitaʻi i roto i tō tātou nā, e rave rahi mau taʻata ʻo tei taiʻo, ʻo tei māramarama, ʻo tei fāriʻi i te Metia i roto i tō rātou nei oraraʻa, e tē ʻoaʻoa ra rātou, e tē nā ʻō ra rātou te parau ē, auē hoʻi tōʻu oraraʻa i te ʻoaʻoa i teie nei, mai te taime i fārerei au i te Metia i roto i tōʻu nei oraraʻa. Teie nei, hoʻi mai tātou i roto i te parau nō te ʻoaʻoaraʻa. Mai tei faʻaʻitehia i te parau a te Atua, tō te Atua hinaʻaro ʻia nehenehe tāna ra mau tamariʻi ʻia ʻoaʻoa noa. Te vāhi ra, nehenehe paʻi tātou e parau, mea peʻapeʻa riʻi teie nei mahana nō te mea, e rave rahi mau faʻanahoraʻa e ʻitehia i roto i teie nei ao, ʻo tei faʻaʻoaʻoa nei, ʻo tā te taʻata e manaʻo ra te faʻaʻoaʻoa ra ia rātou. ʻIa hiʻo tātou hōʻē hiʻoraʻa, tē inu ra i te ʻava, pupuhi ana i te ʻava taʻero, tē manaʻo nei te tahi pae ē, ʻia rave rātou teie nei mau peu, e faʻaʻoaʻoa te reira i roto i tō rātou nei oraraʻa. Pēneiaʻe paha, ʻua tano i tō rātou manaʻo. Mai terā rā mau faʻanahoraʻa faʻaʻoaʻoa i tō rātou, mea taime poto noa paʻi. E vāhi fifi atoʻa, e faʻaʻino atoʻa te oraraʻa ʻutuāfare, mai te peu e ravehia te ʻava taʻero pauroa terā mau mea. Pēneiaʻe paha tē manaʻo ra rātou, e ʻoaʻoa rātou, e taime poto noa rā. ʻĀreʻa rā, te Fatu te Atua, tāna ra parau, e ʻoaʻoa ia tātou ʻaita tōna hoperaʻa. Terā paʻi te vāhi taʻa ʻē ra, roto i te mau faʻaʻoaʻoaraʻa e ʻitehia i roto i teie nei ao. E ʻo tā te rahiraʻa ia te mau taʻata mau feiā ʻāpī hoʻi ra, e tāpapa nei i teie nei mahana. I ʻimi i te mau faʻanahoraʻa, ʻia ʻoaʻoa nei, i reira paʻi tātou e uiui, e aha paʻi teie nei mau feiā ʻāpī e horo tāʻue nei i roto i terā mau faʻanahoraʻa. I reira tātou e ʻite, nō te mea te hinaʻaro o te Atua ʻia ʻoaʻoa noa tātou. E ʻore tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi. Nō te mea e ʻimi atoʻa teie nei, ʻimi te mau faʻanahoraʻa ē, ʻia ʻoaʻoa te taʻata, e vāhi peʻapeʻa rā, tē faʻaʻino nei paʻi ia te tino, te ea o te mau taʻata, ʻia rave tātou i terā mau faʻanahoraʻa, terā mau peu. ʻĀreʻa rā teie, ʻaita e tōna ʻino ra. ʻIa taiʻo tātou, ʻia paraparau tātou tō tātou Atua, ʻia haʻamau tātou i tō tātou oraraʻa, roto i te parau a te Atua, e ʻoaʻoa te reira, ʻeiaha noa nō teie mahana, ʻeiaha noa nō ananahi, nō tō tātou oraraʻa, e a muri noa. E te reira ia te mea fuafua ʻāroʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō reira, mau taʻata atoʻa tei faʻaroʻo mai, tātou tē ʻite, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou, ʻia ʻoaʻoa tātou, ʻaita tōna hoperaʻa, ʻua ʻite ia tātou te aha te ʻohipa ʻia rave. ʻOia hoʻi, te taiʻoraʻa i tāna parau, te ʻatiraʻa ia tātou i tō tātou Atua, ʻo te hinaʻaro, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻoaʻoa noa i roto i te Fatu. ʻOia, māuruuru, māuruuru te ʻorometua Hiro, nō niʻa i te reira mau manaʻo, tautururaʻa i tā tātou parau. E, ʻorometua Fereti, i roto paʻi i te parau, e te parau ra te hitu paʻi o te ʻāvaʻe. Tē nā ʻō ra i te 10 rā, ʻo te taiʻo taua ʻāvaʻe ra. E nehenehe parau ē, te tupuraʻa teie mau ʻohipa, te parau ra, te parau nō te pū, te parau ra nō te pātiaraʻa tiʻahapa, i roto noa i taua ʻāvaʻe nei. E teie nei, i roto paʻi tā tātou taiʻoraʻa, te parau ra, te ʻīrava e mahana moʻa teie. Te auraʻa, i roto paʻi i te mahana moʻa, te parau, te tāpati a te Atua, tā tātou e haʻamori nei. I te parau ra, te parau nā te Atua, e ʻoaʻoa tātou. Teie nei, i roto paʻi i te hiʻoraʻa, nō te aha paʻi ia, e hiʻo tātou e ʻoaʻoa i te tahi taime, te mau Teretetiano, e paʻi te mahana o te haʻapaʻoraʻa. ʻAita paʻi te tahi taime, ʻitehia ra te ʻoaʻoa i te mahana. E nā hea te Atua e parau ra e ʻoaʻoa, ʻaita rā te ʻoaʻoa e ʻitehia ra i te mahana tāpati. Tōna iho pupu taʻata. Nō rātou i terā ra tau, rātou te nūnaʻa, ʻua ʻite rātou i te parau nā te Atua tō rātou hape, e ʻua faʻatupu rā te reira. E tā te Atua e parau ra, mai roto mai i te mau tāvini tāʻati Levi, ʻia ʻoaʻoa. I teie mahana, tē ʻitehia ra, mea iti roa te ʻoaʻoa nei te parau. Te oraraʻa o te mahana tāpati. Tā te Atua i parau, tē nā ʻō te Atua, e ʻamu ʻoe i tō te mau rāʻau atoʻa o te ʻō. Te auraʻa ra, ʻia nā reira anaʻe, ʻoaʻoa noa ē. E ʻeiaha ʻoe e ʻamu i tō te rāʻau e ʻite i te maitaʻi e te ʻino. ʻUa ʻamu anaʻe te taʻata i terā e maitaʻi, e ʻino tō te auraʻa haere i te Atua, e haere atoʻa i rāpae i te Atua, parau te Atua, ʻaita. Nā te ʻenemi te reira i parau, te ʻenemi te reira tei parau ia Atamu, ʻāʻamu, e? Te reira, te taʻa maitaʻi ra, ʻua ʻānoʻi na, ʻa maha atoʻa ia tōna auraʻa. E mai te peu e pātiri ʻa maha ra, ʻeita ʻōna e mau. E, te auraʻa ra, ʻia mau noa, haere roa i roto i te reira tā te Atua i parau ē, ʻamu noa ʻoe i terā. Teie nei, te ʻoaʻoa, tei roto i tā te Atua, ʻaita e tauiraʻa te faʻanahoraʻa, te ʻoaʻoa, tei roto i tā te Atua, e i te hararaʻa te taʻata, tei roto i tā te Atua i rave, nō te taʻata, e ora ai te taʻata, e ʻoaʻoa ai ia, ʻo Ietu ia. ʻAita anaʻe te taʻata e ʻoaʻoa, ʻaita anaʻe tātou e ʻoaʻoa ra, ʻaita atu e vāhi haere e aha, te vāhi e uihia, ʻaita i roto i te Atua, ʻaita i roto ia Ietu, e ʻia tātaʻi anaʻe, e tātaʻi ia i te reira vāhi. E, i muri iho mai ra, e ʻoaʻoa noa ia, haʻapaʻo noa ia i tā te Atua ture, ʻaita e hōʻē, ʻaita e manaʻo teimaha faʻahou i te reira, nō te mea, nā te Vārua o te Atua e arataʻi ra. Terā, faʻaroʻo i tā te Atua parau. Teie nei, i roto i te Ioane pene 1, tēnā te faʻaʻite ra e te roto, taua parau ra. I vai nei te mātāmua, i te Atua, ʻo te Atua roa iho, e ʻua haere taʻata roa mai, e ʻua ʻitehia tōna hanahana, e? Ara, ʻia paraparau na te hōʻē taʻata, nā mua aʻe ʻōna e parau ai, e manaʻo tōna, hōʻē ia, ʻua parauhia ʻo Ietu, te manaʻo roa iho o te Atua, te parau, terā ia mea i roto roa iho i te Atua roa, i roto roa i tōna hōhonuraʻa, tōna hōhonuraʻa, tōna manaʻo, e riro mai ai, ei parau nā roto mai ai i te vaha o te Atua, e ʻitehia atu ai te ʻohipa tā te reira parau i faʻatupu, e mea maitaʻi roa, ʻia tae i te hopeʻa, nā ʻō ra, mea maitaʻi roa, e? Taua parau ra, e taua parau ra, terā ia e riro mai ai taʻata, e te ʻohipa tāna i rave. Terā ia e ora ai tātou. Teie nei, parau anaʻe ia paʻi ʻua haere i Papuronia, ʻua tītī i Papuronia. E parau ia te reira nō te hara, te hiʻo noa ra paʻi, i hau, tuatāpapa na tātou, tē tuatāpapa ra tātou, i raro aʻe i terā arataʻiraʻa tā te Atua, faʻanahoraʻa, e ora ai te taʻata. E parau noa mai ra te mau ʻīrava, tō ʻoutou, te tanoraʻa nō ʻoutou, e pohe, haere roa i Papuronia, tītī ia. ʻAita rā te Atua i vaiiho noa ia ʻoutou i tītī, ʻua tātara mai te Atua ia ʻoutou. E parau ia te reira nō Ietu, e taeraʻa mai ʻoutou i ʻō nei, ʻua riro ia ʻoutou ei feiā tiʻamā, ei feiā tiʻamā. Mai te peu e feiā tiʻamā, te haʻamanaʻo ra ia tātou, mai tā Ietu i parau, Pāpā, faʻaʻore mai ʻoe i tā rātou hara, ʻaita rātou i ʻite i te ʻohipa tā rātou e rave. E ʻere roa atu ia nō te hōʻē noa ʻohipa tā te taʻata i rave, e? Nō tā te Atua rā i rave. Te ora, ʻia ʻite mai teie nei tā te Atua i rave, nā te reira e faʻatupu i te ʻoaʻoa i roto i te ʻāʻau o te taʻata, e terā itoito, terā paʻi, nā hea parau na, terā paʻi, te Atua ia, e Atua hoʻi te, ʻo tē nehenehe te Atua, nō reira, parau na mai ʻōna, ʻeiaha paʻi e faʻananea, e tuatāpapa, ʻaita, parau na te Atua, ʻua oti te mau haʻapāpūraʻa atoʻa, e Atua maitaʻi roa, nō reira, parau mai teie nei, parau na mai ʻōna, e māramarama ʻōna te reira parau mai ra, e maitaʻi ana e tō roto, ʻeiaha e tuatāpapa, ʻa peʻe noa i tāna e parau mai ra. ʻOia. Parau nō te ʻoaʻoa. Faʻahaʻamanaʻo mai paʻi te reira hōʻē ʻīrava i roto i te puta a Māteri, pene 21, ʻīrava 15. Māteri, pene 21, ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra paʻi te taiʻoraʻa ē, e mea ʻoaʻoa nā te feiā e parau tiʻa, ʻia rave i te mea tiʻa ra. ʻAreʻa rā e pohe rā te feiā rave hara ra. Hōʻē manaʻo tāʻu e uiui noa ra, roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia rave hoʻi tātou i te mea tano, ʻia rave tātou i te mau mea tē faʻatiʻa ra te ture, e ʻoaʻoa noa hoʻi tātou. ʻAreʻa rā mai te peu tē ʻite ra tātou ē, ʻaita te ture e faʻatiʻa ra, tē ʻōfati ra tātou i te ture, hōʻē taʻata ʻaita ʻōna e ʻoaʻoa, nō te mea, tē ʻite ra ʻōna e ʻohipa hape tē ravehia ra. Terā rā, mai te peu, e rave tātou i te mea tiʻa, e haʻapaʻo tātou i te parau tiʻa, e ʻoaʻoa ia tātou. Terā ia tōna auraʻa, mai te peu ē, e ʻimi tātou i te Atua, ʻia haʻapaʻo tātou i tōna hinaʻaro. E aha tō muri mai, e ʻoaʻoa noa tātou, ʻaita ia tātou e peʻapeʻaraʻa faʻahou. ʻOia. Terā paʻi te mau manaʻo nō te parau nō te faʻaʻoaʻoaraʻa ia tātou. ʻOia. ʻImi tātou i te Atua, e ʻoaʻoa tātou, faʻatupu tātou i tōna hinaʻaro, e ʻoaʻoa tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻOia. Te mau manaʻo e ʻorometua Hiro, ʻo Pauro e taʻata mātau atoʻa ia te taʻata i te parau nō te ʻoto. E hiʻo nei rā tātou i tāna mau pāpaʻi, mai te huru ē, tē faʻaitoito mai ra ia tātou, noa atu ā te reira mau fifi fārereihia e ana, ʻia tāmau ai i roto i te ʻoaʻoa, mai tā ʻoe e hōroʻa mai ra i roto i te ʻīrava. E nehenehe ānei te reira mau manaʻo ē, nō te tautururaʻa hoʻi i te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra, ʻia faʻaitoito ia rātou nō te mea, e ʻite ra tātou i te ʻohiparaʻa a te Atua i roto i teie taʻata, e ʻere ānei? Parau mau, roto i te puta Tohereta, tē faʻahiti ra paʻi hōʻē pene parau ē, e taime tō te mau mea atoʻa, taime tō te ʻoaʻoaraʻa, taime tō te peʻapeʻa. Parau mau, ʻia peʻapeʻa ra tātou, e ʻite paʻi tātou e peʻapeʻa noa ē, ʻaita tōna hopeʻa. Nō te mea ʻeiaha e moʻehia tātou, tei roto noa ia tātou roto i teie nei ao hara, te ao tāmataraʻa, ʻoia hoʻi te faʻanaho nei te ʻenemi i tāna faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia peʻapeʻa noa. E ʻo te Atua, te hinaʻaro te Atua, ʻia nehenehe tāna mau tamariʻi ʻia ʻoaʻoa noa. Tei roto noa tātou roto i te parau nō te ʻaroraʻa. Noa atu rā, te tahi mau taime, tei roto tātou i te taime peʻapeʻa, tē hinaʻaro mai te Atua e haʻapāpū mai tātou ē, te taime tei roto ʻoe peʻapeʻa, ʻeiaha rā ʻoe e haʻapeʻapeʻa nō te mea, i muri noa mai, e faʻatupuhia te mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe ʻoe ʻia ʻoaʻoa roto i tō ʻoe oraraʻa. ʻAita paʻi, e pinepine te mau taʻata e manaʻo ē, i te peu e haʻapaʻo rātou i te hinaʻaro o te Atua, ʻaita faʻahou ia rātou e fifi faʻahou, ʻaita rātou e peʻapeʻa faʻahou, ʻaita. ʻAita tātou i tae atu i terā vāhi tā te Atua e parau ra, ʻaita e hara faʻahou, tei roto noa ia tātou i teie nei ao hara, terā tōna auraʻa, roto i teie nei ao, e peʻapeʻa hoʻi tātou i te tahi mau taime. Mau hinaʻaro mai te Atua e parau mai ia tātou ē, faʻaʻoromaʻi noa, nō te mea, tē vai ra hoʻi te taime, e vaiihohia te reira fifi i te hiti, e ʻoaʻoa tātou nō te mea, tei roto tātou i te mea tano, mea te parau-tiʻa. ʻOia, e haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te mea, ʻua hōroʻa mai te Atua i te reira mau manaʻo i roto i te pāpaʻiraʻa a Paulo nō te mea, i roto hoʻi i te fifi, eʻita atoʻa mea ʻōhie, i te taʻata i teie mahana ʻia ʻoaʻoa, i faʻatupu paʻi i te ʻoaʻoa. Mea, e nehenehe e parau, i roto paʻi i te fifi, e ʻitehia ai, e fā mai ai te parau nō te ʻoaʻoa, e ʻere ānei. Terā tiʻaturiraʻa, faʻaitoitoraʻa, i roto i te oraraʻa, ʻia nehenehe, ʻia matara mai, mai roto mai i te reira fifi o te ʻoto. E Freddy, ʻorometua, e tō paʻi te reira manaʻo. E te faʻahiti ra ʻoe ʻia rave, mea roa terā hiʻoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra, nō te mea, ʻa faʻatītīhia, ʻua faʻahoʻihia mai, ʻua tiʻamāhia rātou, e hiʻoraʻa nehenehe terā tā ʻoe e hōroʻa mai ra. E tūʻatiraʻa ia te reira e tā te Atua ʻōpuaraʻa nā roto ia Ietu. E taiʻo atu i te tahi mau ʻīrava, ʻeita tātou e tātara i te mau manaʻo mātāmua, e ʻite rā tātou ē nō te aha, e aha paʻi te tumu Paulo i nā reira, e? Roto i te Torinetia 1, pene 15, ʻīrava 29, e tae roa mai i te ʻīrava 32 ānei, e? Tē nā ʻō ra, ʻaore rā, e aha ihora te feiā i pāpetitohia nō te feiā i pohe ra, ʻia ʻore roa te feiā i pohe ra ʻia tiʻa faʻahou. E aha ihora rātou i pāpetitohia ai nō tei pohe ra. E aha hoʻi mātou i pārahi hua noa ai i roto i te ʻati i te mau hora atoʻa nei. E tapu vau i tōʻu nei ʻoaʻoa ia ʻoutou, i noaʻa iāʻu i tō tātou Fatu ia Ietu Metia ra, tē pohe nei au i te mau mahana atoʻa nei. I tapu tōna vau i te mau taeaʻe i ʻEfetia ra i te peu a te taʻata nei, e aha tāʻu faufaʻa e noaʻa, ʻia ʻore ʻia tiʻa faʻahou tei pohe ra. E ʻamu tātou, e inu hoʻi, ananahi hoʻi tātou e pohe ai. I roto i te mau ʻīrava mātāmua, tē parau ra ʻo Paulo, tē faʻahaʻamanaʻo atu ra ia ʻoutou, te mau taeaʻe, te mau tuahine, nō Torinetia na, i te ʻevaneria tāʻu i parau atu ia ʻoutou i mua ra. E tō Paulo haereraʻa, haere mai nei te tahi mau taʻata, haʻafifi tā Paulo. E te reira haʻafifiraʻa, terā ia parauraʻa ē, ʻaita paʻi ʻo Ietu i tiʻa faʻahou mai i niʻa. Nā ʻō ra, mai te peu ē, ʻaita ʻo Ietu i tiʻa faʻahou mai i niʻa, e tā ʻoutou tiʻaturi noa ra nō te hōʻē ia Ietu i roto noa ē, ʻaita ʻōna i tiʻa faʻahou mai. ʻAita, ʻoutou ia te feiā mea aroha roa ia tō ʻoutou parau. I ʻō nei, ʻaita tātou e tātara mai i te ʻīrava 29, e auraʻa hoʻi ra tōna. Tē nā ʻō ra rā, ʻo Paulo paʻi ʻua fārerei ʻōna i te mau ʻati atoʻa, te māuiui, te aha, ʻia haere paʻi ʻōna e poro i te ʻevaneria. Poro i te ʻevaneria ia vai? Ia terā feiā pohepohe, ia terā feiā pohepohe i raro i te repo, terā paʻi feiā pohe i te pae vārua. Pohe i te pae vārua. E ʻua faʻaū ʻōna i te mau ʻati atoʻa. Nō te aha? Nō te mea tē vai ra te tiʻafaʻahouraʻa. ʻAhiri ʻaita te reira tiʻaturiraʻa ra, tē nā ʻō ra, mai te ʻai tātou haere ʻārearea ananahi pohe atu ai. Mai te reira tātou e parau ē, profiter riʻi paʻi ʻoe i tō ʻoe oraraʻa nā mua e pohe atu ai. Te reira, e haʻavā ra ia te reira, tē taʻa ra paʻi tātou te mau faʻanahoraʻa a te ʻenemi. Tā tātou e tāpeʻa noa mai, te auraʻa ra, e taʻata ʻāpī ʻo Paulo, e taʻata ʻua tiʻa faʻahou mai i niʻa. ʻIa faʻahoʻiraʻahia mai rātou, nā roto mai te tītīraʻa, e patu faʻahou. ʻUa riro ia rātou ei feiā tei faʻaʻorehia te hara, e? E tā rātou ia, māuiui ra tātou, nō te mea, ʻite ihora rātou, ʻua hape ia te taʻata i te haʻatatauraʻa ia Ietu, e mea maitaʻi roa ia Ietu, nō reira te Atua i faʻatiʻa mai ai iāna i niʻa, e? Te auraʻa, fāriʻi ia Ietu, te reira ia te ʻoaʻoa, ʻua riro ia ʻo ʻĪteraʻera i te reira taime, ei taʻata tei faʻatiʻa-faʻahou-hia mai, mai te pohe mai. Te reira te faʻaitoitoraʻa, e faʻaitoitohia ra e tātou, nō te mea ʻua niuhia i niʻa iho, ʻua pohe Ietu nō tātou, e i niʻa i te tātou, ʻua parau ʻōna, faʻaora i tā rātou hara, e muri iho ʻua parau ʻōna e Pāpā, ʻua oti. E tē tuʻu nei ʻoe i tōʻu ora i roto i tō ʻoe ʻapu rima. E aha te huru o te reira Pāpā, ʻua faʻatiʻa mai i niʻa. E te parau i te mau ʻīrava, tātou, tō tātou e fāriʻiraʻa i te Metia, ʻua riro tātou ei feiā faʻatiʻahia mai i niʻa, e? E tō tātou oraraʻa i teie nei rā, mea Ietu faʻatiʻahia mai i niʻa, ʻaita Ietu faʻatiʻahia mai i niʻa, pārahi noa mai i te ia, ʻaita, ʻua faʻahaere-roa-hia ʻōna, te auraʻa ra, te reira atoʻa ia te reni tā tātou e peʻe ra i teie nei, faʻatatau-roa-hia, ʻua tiʻa mai. Tei roto ia tātou i te reira, tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, ʻua taʻa ʻē tātou ē, terā ia. ʻIa taiʻo na tātou i te parau nō te feiā faʻaroʻo, te parau rātou ē, ʻite ihora rātou ē, e aha rātou, terā e parau ia ē. Feiā rātere noa, e. Tō rātou rā ʻāiʻa mau, terā ia. ʻOe, tātou atoʻa, e. ʻIa ʻite na paʻi tātou i tā te Atua i rave, nā roto ia Ietu, tamariʻi ia tātou nā te Atua, nō te tahi noa ia maʻa taime i tātou i ʻō nei, nō te mea tāpura ʻohipa tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia haere paʻi faʻaʻite, tāna e vare te tā. Tō tātou rā mea, ʻāiʻa mau, terā ia. Mai tamariʻi ʻĪteraʻera hoʻi haere atu i Tanaana, tātou atoʻa i reira. E au ia tātou, ʻia ʻoaʻoa noa, e pārahi noa i roto i te reira, e? ʻIa moʻe-anaʻe-hia te reira, e reira, ʻaita ʻoe tāʻu haere, te haere-roa-hia. ʻOia. Mai teie nei paʻi tumu parau, te parau nō te faʻaʻoaʻoaraʻa, te faʻaʻanaʻanataeraʻa i roto i teie nei oraraʻa e orahia nei tātou. ʻUa ʻohipa teie, ʻia faʻaʻite tātou i teie nei ao, te mau nūnaʻa atoʻa, te mau taʻata atoʻa i teie nei mahana, te reira tā rātou fā. Te reira te mau faʻanahoraʻa, ʻia faʻaʻoaʻoa ia rātou. ʻAita rā rātou e feruri ra, e aha faʻanahoraʻa, mea maitaʻi ia. Te mau ʻohipa atoʻa nā mua, e rave rātou, mai te peu e faʻatupu te reira te ʻoaʻoa, e rave rātou. Muri mai rātou e feruri atu ē, mea maitaʻi ānei nō tō rātou oraraʻa, ʻaore ʻaita. Nō reira, mea faufaʻa roa te parau nō te faʻaʻoaʻoaraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. E hōʻē ʻīrava, ʻo tāʻu i au maitaʻi i roto i te puta a Māteri, Māteri te pene 22, e ʻīrava 21. Māteri, pene 22, ʻīrava 21. E taiʻo atu nā roto i te reo Tahiti, muri i reo, mea nō te mea, nā roto i te reo Farāni, mea ʻē riʻi paʻi tōna faʻanahoraʻa, tōna tātararaʻa. ʻA taiʻo atu tātou te reira ʻīrava. Nā ʻō na, haʻamātaro atu na ʻoe iāna, ʻa pārahi ai mā te hau, e roʻohia mai ʻoe i te maitaʻi i reira. Nā roto i te Farāni, nāʻu terā tātararaʻa, nā ʻō ra paʻi nā roto i te Farāni, réconcilie-toi avec Dieu. Hōʻē te faʻanahoraʻa e parau nā hea réconcilier te auraʻa, ʻua ʻati nei mūtaʻa iho, hōʻē ʻohipa rā ʻo tei haere mai i tāpeʻa i terā ʻatiraʻa, tē nā ʻō ra teie faʻanahoraʻa, faʻatūʻati faʻahou na iā ʻoe e tō ʻoe Atua. E aha ia tōna auraʻa? Nō te mea, e parau faufaʻa tō muri mai, tē nā ʻō ra, muri mai tō ʻoe raveraʻa i terā ʻohipa, e aha te ʻohipa e tupu mai? I reira te hau e tae mai, i reira ʻoe e ʻoaʻoa i roto i tō ʻoe oraraʻa. Nō te aha, e aha teie nei faʻanahoraʻa, e aha teie nei piʻiraʻa? Mea ʻōhie roa, mea māramarama roa. Tō te Atua poieteraʻa i te taʻata nei, ʻua hinaʻaro ʻōna ʻia ora ʻāmui i te taʻata ʻo tei poietehia na, ʻoaʻoa ʻōna ē, ʻaita tōna hopeʻaraʻa. ʻAita rā te ʻenemi hinaʻaro te reira ʻohipa, ʻua mai nei parau nō te ʻino, te hara roto i teie nei ao, ʻua oti aʻera teie nei faʻanahoraʻa. Nā roto i teie nei ʻīrava, hinaʻaro te Atua e parau mai, tāʻu ra mau tamariʻi. Nā roto i te ʻoaʻoa, te ʻoaʻoa, e hōroʻa atu vau. E ʻite ra te ʻoaʻoa mai te peu ē, ʻaita rā tātou e rave i te faʻaotiraʻa, e peʻe i te hinaʻaro o tō tātou Atua, e peʻe rā tātou i te hinaʻaro o te ʻenemi o te Atua, ʻoia hoʻi ʻo Tātane, ʻo te tiaporo. Teie nei te uiraʻa nō tātou, e aha te mea tā tātou e hinaʻaro nei roto i tō tātou oraraʻa? Mai te peu, ʻua hinaʻaro tātou e ʻimi te ʻoaʻoa, e ʻimi faʻahou, nā te Atua e hōroʻa mai te reira ʻoaʻoa roto i tō tātou ʻāʻau. Hinaʻaro e faʻamātaro atu i tō ʻoe oraraʻa, e i tō ʻoe Atua, nō te mea i reira ia ʻoe e pārahi ai i roto i te hau. Hinaʻaro ānei tātou, mea māramarama i te parau a te Atua. Nā tātou i maʻiti, terā e ora ai tātou, e ʻoaʻoa ai tātou, maʻiti tātou i terā, ʻaore rā, maʻiti tātou i te mau faʻanahoraʻa e, terā ʻoaʻoaraʻa e, taime poto noa ra. E te ʻoaʻoaraʻa, ʻaita tōna hopeʻaraʻa. ʻOia. Romau, ʻorometua nō niʻa i te reira parau ē, ʻia haere anaʻe ra tātou i te manaʻo paʻi o te Kerisetiano i te mana, mai te rō, mai te ʻē terā e rāpae ʻo rātou te ʻoaʻoaraʻa o roto teie, e ʻoutou nei. Alo, ʻia ora na? E, ʻia ora na, Fredo. Mami. ʻIa ora na. ʻIa ora na, ʻo roa noa atu, mami, te mea tītava. E parau ra ʻo mea ʻo Pauro te Roma, te pene 8 ʻīrava 1. ʻAita atu ra e faʻaʻapa i teie nei feiā i roto i te Mesia ra ia Ietu. ʻO te peʻe tā te vārua ra, ʻaore tā te tino, ʻere ānei? Nā Ietu hoʻi e parau i roto i te Ioane pene 14 ʻīrava 6, ʻo vai te ʻēʻa, ʻo Ietu te ʻēʻa, ʻo Ietu te parau mau, ʻo Ietu te ora, ʻaita hōʻē taʻata e tae i te Metua maori ra, e iāna anaʻe ra. Nō reira, ʻohipa e tupu i roto i te mea, i teie faufaʻa tahito tā tātou tuatāpapa nei. E aha paʻi te pāhonoraʻa a teie nūnaʻa, nā reira tātou i parau. Te parau ra, Isaia 65 ʻīrava 24. E riro hoʻi hou rātou e tiʻaoro mai ai, tē faʻatiʻa ra vau, e tē parau noa mai ra rātou, e tē faʻaroʻo noa ra vau. Te Atua terā e parau ra. Piʻi noa ai rātou i mua i te Atua, tō rātou mau manaʻo, ʻaita te tariʻa o te Atua i turi. ʻEre ānei? E tātara noa mai ra ʻōna, e faʻaroʻo noa mai ra ʻōna i te parau o te piʻiraʻa. Paraparau tātou terā parau nō te pure, e mau patu mai Meria nei. E aha atu ai ia tā Toromona e parau, te Māteri pene 22 ʻīrava 13. ʻO te tāpoʻi i tāna hara e ʻore ia e maitaʻi. ʻO te fāʻi ra e ʻua faʻaruʻe e arohahia ia. Terā paʻi te mau manaʻo nō Tātara, ʻorometua. Nā roto Tātara, terā, taiʻo terā parau te ia Pauro. Tā parau, tāʻu ra parau ai e ʻua ʻoa rā te ora mure ʻore. Parau roto Korinetia 1 pene 7 ʻīrava 9 i te 10. E ʻoaʻoa nei au, e ʻere rā nō te mea i faʻaʻotohia ʻoutou, nō te mea rā i ʻoto ʻoutou mā te tātarahapa. ʻĀmene. ʻIa au hoʻi tō ʻoutou ʻoto, ʻo te ʻite i te Atua, ʻia ʻore roa ʻoutou ʻia ʻino ia mātou. Terā te pāhonoraʻa a Pauro. ʻO te ʻoto hoʻi tei au i te Atua ra, e faʻatupu ia i te tātarahapa, e tae noa atu i te ora. E ʻita ia e tātarahapa faʻahou, ʻāreʻa te ʻoto o teie nei ao, e faʻatupu ia i te pohe. ʻUa tano ʻoutou ʻorometua mai paraparau ra. E faʻatupu anaʻe tātou te parau nō te ʻōroʻa, fānau, ʻa ora te tahi mau ʻōroʻa. E ora ra rātou, tātou i roto i te mau mea, ʻaita te Atua e au ra. E tā ʻoe parau ra e ʻorometua, e ʻānoʻi noa mai e terā mau mea, ʻaita te Atua e au ra. E ʻoaʻoa rā, e tae noa atu mai tā Ietu parau, te Mataio pene 24, ʻīrava 13. E parau ra Ietu, ʻa mau pāpū i tae noa, te hopeʻaraʻa o te ora ia. Terā noa tōʻu manaʻo, māuruuru, Fredo, fāriʻi mai māmī ia nei. ʻOia, māuruuru māmī. I roto paʻi tā tātou taiʻoraʻa i roto hoʻi i te ʻīrava 11, te parau ra, māmū ihora rātou. I te fāriʻi ra hoʻi rātou i te reira parau, te parau nō te ʻoto, e ʻere atoʻa hoʻi te parau mea maitaʻi nō rātou. E te hinaʻarohia ra ʻia ʻoaʻoa nō te mea, mai tā ʻoe ʻorometua Fereti e hōroʻa mai ra. ʻUa riro rātou i te faʻahoʻiraʻa mai, ʻua tiʻamā rātou, nō te mea ʻua faʻaʻorehia tā rātou hara, tā ʻoe e hōroʻa mai ra, i roto hoʻi i te tātararaʻa i tā tātou parau. E te parau ra i ʻō nei ē, i roto hoʻi i te ʻīrava 12, haere atu ra te taʻata atoʻa e ʻamu, e inu. Tē vai ra ānei he manaʻo paʻi, e paʻi teie ʻōpuaraʻa, i roto i paʻi, nō te mea, i roto i te parau nō te tāmaʻa, e tē vai ra te ʻoaʻoa i ʻitehia. Haʻamanaʻo tātou ē tē vai ra terā tāmaʻa rarahi, tā Ietu i faʻaineine mai i niʻa, i niʻa i te raʻi. Nō te mau taʻata atoʻa, ʻo tei ʻoaʻoa, tāmau te ʻoaʻoaraʻa i roto i te Atua. E nehenehe ānei e hōroʻa mai i te hiʻoraʻa. E, tē vai ra terā hiʻoraʻa i roto i te ʻApotarupo, pene 3, ʻīrava 20, e tē tiʻa nei au i te ʻūputa e te pātōtō, ʻia faʻaroʻo noa mai te hōʻē i tōʻu reo, e ʻia ʻiriti, e tomo atu i roto iāna tāmaʻa ai, e tāmaʻa ʻoia i roto iāʻu. Te auraʻa ra, e ʻoaʻoa ia tō roto i te parau nō te tāmaʻa ʻāmuiraʻa, e te reira te faʻanahoraʻa, terā ia tō ʻoe faʻahiti ra, tā te Atua e faʻaineine mai ra nō tātou i mua nei, ʻia. Teie nei, tē ʻite noa ra hoʻi tātou e ʻoaʻoa mau, ʻia tū roa i te reira parau mai ra. Tē ʻoto ai te mau ʻīrava, nō te tauturu noa paʻi tātou e, te pāhonoraʻa, haere tātou i te Atua ra, e hoʻi tātou i te Atua ra, haere tātou i te Atua ra, nā Ietu i hōroʻa mai te hiʻoraʻa, te ora i teie mahana, ʻia haʻapaʻo ʻo tiʻatiʻa faʻahou, ʻa tuʻu pauroa i tō tātou tiʻaturi i roto i te Atua, ʻa faʻaroʻo i tā te Atua parau, ʻa roa te faʻaotiraʻa maitaʻi, ora atu i roto i te ʻoaʻoa, nō te mea, ʻua poto paʻi te taime i te, e hoʻi mai tātou i roto i te hitu o te ʻāvaʻe, e aha paʻi te auraʻa o te reira parau. Tei ʻō te rā i te ʻīrava nā mua roa. Terā paʻi, te ʻohi mai ra, ʻia rā i roto i te pene, i roto paʻi i te pene 5, te Roma, pene 5, ʻīrava 1, tē nā ʻō ra teie nei, ʻua tiʻahia tātou i te faʻaroʻo. E hau tō tātou i te Atua ra, i tō tātou Fatu, iā Ietu Metia ra. ʻAita e peʻapeʻa faʻahou i teie nei, nā roto i tā te Metia i rave, tiʻaturiraʻa te fāriʻi nā roto i te faʻaroʻo, ʻua hau ia tō tātou ʻāʻau teie nei. Nōna hoʻi tātou i ō ai i te faʻaroʻo i roto i teie nei maitaʻi i parauhia e tātou nei, e tē ʻoaʻoa nei te tīaʻiraʻa i te maitaʻi. Terā ʻoaʻoa hopeʻa roa ra, terā e faʻaineinehia mai ra nā te Atua nō tātou. E ʻite mai tātou i te reira, i haere mai tātou i roto i te Ioane i te pene 20. ʻIa taiʻo anaʻe tātou mai te ʻīrava 20 ānei, ʻīrava 20, e 21. E te ʻohipa ia tei tupu i terā ahiahi, ʻua tiʻa faʻahou mai Ietu, e tei roto te mau pipi i teie piha teitei, e tē ʻoto ra, tē peʻapeʻa ra, e ʻua fā mai nei Ietu, e tē nā ʻō ra, i nā reira mai ʻoia, e ʻua faʻaʻite mai ra ia rātou i tāna rima, e i tāna ʻaoʻao. ʻOaʻoa aʻera te mau pipi i te ʻiteraʻa atu i tō rātou Fatu ra. ʻUa parau faʻahou mai ra Ietu ia rātou, ʻia ora na ʻoutou. ʻIa hau ʻoutou, te reira i te faʻaʻitehia ra i ʻō nei i roto i te reo Farāni, ʻia hau ʻoutou, ʻia ʻoaʻoa ʻoutou, nō te aha, nō tāʻu i rave, faʻaʻite mai ra paʻi ʻōna i tōna rima, e tōna ʻaoʻao, te auraʻa ra, pauroa paʻi i terā mau mea i riro ai ʻoutou ei feiā tītī, feiā peʻapeʻa, ʻua tītī-amo-hia e ana, ʻaita ʻōna i pohe, e pohe roa atu, ʻua tiʻa faʻahou mai ʻōna. Nō reira ia, terā ʻoto, e aroha paʻi ia tātou māuiui nō te mea ʻua pohe mai ʻōna. ʻIa ora e faʻaea noa i reira, e hiʻo i muri mai, nō te mea i muri mai, ʻua tiʻa faʻahou mai ʻōna i niʻa, ʻua tiʻa faʻahou mai paʻi terā, terā paʻi Faʻaora tā tātou i ʻite ʻua hōroʻa ʻōna i tōna ora, auē te aroha ē, ʻua faʻatiʻa faʻahou mai, rahi faʻahou atu ia tō tātou ʻoaʻoaraʻa, ʻua ʻoaʻoa tātou i te mea, ʻua rave ʻoia i te reira faʻanahoraʻa, rahi faʻahou atu ā tō tātou ʻoaʻoa i te mea, ʻua faʻatiʻa faʻahou mai, e ora roa tātou, e ʻōna, e a muri noa atu. Te reira mau faʻanahoraʻa nō te ʻoaʻoa, e hiʻo anaʻe mai Ietu, nō te ora roa tātou, e ʻōna, e a muri noa atu. Teie nei, i faʻaʻite nei i roto i te pene 7. Te pene 7, e hiahia i roto i te pene 7, i roto i te hitu o te ʻāvaʻe. ʻIte tātou i te hitu o te ʻāvaʻe, hōʻē ʻāvaʻe taʻa ʻē ia terā i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, i roto paʻi i te oraraʻa o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, nō te mea, mahana mātāmua, nā, ʻōroʻa ia, faʻaʻotohia te pū. Nō te faʻaineine ia, nō terā haʻavāraʻa, e tupu i te 10 o te mahana. E muri iho mai i taua haʻavāraʻa ra, terā ia ʻōroʻa, pārahiraʻa i roto i pātia, i roto i te pūhapa. Nō reira, tei roto ia tātou i te reira tau fānaʻo roa, tē faʻaarahia mai ra e haʻavāraʻa. Teie nei, te vāhi fifi ra, nō te taʻata paʻi. Mai te peu e haʻavāraʻa, mea maitaʻi te haʻavāraʻa, mea ʻoaʻoa te haʻavāraʻa, ʻaore rā mea peʻapeʻa. ʻAita, ʻia ʻoaʻoa, nō te aha? ʻAita tātou e haere, nō te mea, nā te Atua te reira, nā te Atua anaʻe ra, mea ʻoaʻoa ia nō te taʻata atoʻa. Nō reira ia, hau roa atu ia tātou, te faʻatanoraʻa atu i taua Atua ra, i teie mahana, nō te mea, tei roto tātou i taua tau haʻavāraʻa ra. E parau na e haʻavāraʻa, tā te Atua ia faʻanahoraʻa, nō te tātara mai iā ʻoe i rāpae, i raro aʻe i te faʻahaparaʻa a te ʻenemi. Nō reira, parau ʻo ʻoe, e muri mai i te reira ra. Terā ia, ka pārahi ia te Atua iā ʻoe i roto i terā paʻi pārahiraʻa, te tētene, terā paʻi i roto i te ʻApotarupo pene 21 ʻīrava 3, e inaha, teie te tētene o te Atua, e pārahi ʻoe i rotopū ia rātou, i taʻata rātou nōna, e Atua rātou, e Atua rātou, e Atua ʻoia nō rātou. Terā ia te auraʻa, te faʻaitoitoraʻa, mea mā, tātou pauroa, hōroʻa anaʻe ia tātou nō te Atua. I teie ra taime, hau roa atu ai i teie taime, nō te mea, ʻua fātata roa te Atua, Ietu i te hoʻi mai, nō te haʻapārahi roa ia tātou i roto i terā vāhi tāna i parau. Nō reira mai parau, tei roaʻa iāna te rē, e haʻapārahi iāna i tō, mai tei roaʻa iāʻu te rē, tē pārahi nei iāna i tō roto metua. Te ʻApotarupo, māuruuru, māuruuru te reira mau manaʻo ʻorometua. Te mea rā, te teipu. Ia, mai hope, te rā, terā uiraʻa i uihia mai te ʻōmuaraʻa mai tā tātou parau nō teie nei poʻipoʻi. I roto paʻi, tē nā ʻō ra, ʻoaʻoa noa, ʻoaʻoa nō roto i te Fatu. Hau atu rā, nō roto i te taime, tē fārerei tātou i te mau peʻapeʻa. Nō te mea te reira te ʻohipa tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, ʻia ʻoaʻoa noa atu ā te fifi. Teie nei, te uiui noa roa, e aha paʻi ia te tumu, ʻaore e aha, nō te aha teie nei faʻanahoraʻa? Nō te aha paʻi te Atua, te Atua hinaʻaro ia tātou ʻia haʻapeʻapeʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa? ʻIa māramarama maitaʻi tātou, te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻōna ʻo tei poiete ia tātou. Tātou, tāna ra mau tamariʻi. Terā tōna auraʻa, tē ora ra tātou i tō tātou nei oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. ʻAita tā te reira e parau mai ra, eʻita tātou e fārerei i te mau fifi. ʻUa hinaʻaro ra te Atua nā roto i terā faʻanahoraʻa mā te parau ē, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa, tei pihaʻi iho vau ia ʻoe i te mau taime atoʻa. Terā tōna auraʻa, noa atu e ʻohipa peʻapeʻa, ʻohipa fifi. Nō te mea ʻo te Atua, tō tātou Atua, nāna e tauturu, nāna e arataʻi, nāna e pāruru ia tātou. ʻEiaha tātou e taiā, ʻeiaha tātou e rurutaina. ʻŌna te tāpena nō teie nei pahi tō tātou nei oraraʻa. Te tahi mau taime i roto i tō tātou nei oraraʻa, nā roto tātou i te tahi mau miti rarahi. Pūai te mataʻi. ʻEiaha rā tātou e haʻapeʻapeʻa nō te mea, ʻo Ietu tō tātou tāpena. E huri noa mai, huri noa mai, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa e tāʻu tamariʻi. Tei roto, nāʻu e paina ra tō ʻoe oraraʻa, e tāpae hoʻi tātou i te vāhi. Te mea tā te Atua hinaʻaro, faʻahaʻamanaʻo ia tātou, parau mau. E fārerei tātou i te tahi mau fifi i roto i tō tātou oraraʻa. Mai te peu rā, te Fatu, ʻōna tē faʻahoro ra i tō tātou nei oraraʻa, tē hinaʻaro mai te Atua e parau ē, ʻeiaha rā ʻoe e haʻapeʻapeʻa. Nā roto tātou i te tahi mau taime fifi i roto i tō tātou nei oraraʻa, nō te mea rā, ʻua māʻiti ʻo vau te tāpena o tō ʻoe oraraʻa, e tāpae hoʻi tātou i te vāhi ʻoia hoʻi, terā ia ora mure ʻore, terā ʻoaʻoaraʻa mure ʻore, ʻaita tōna hopeʻa ra. Te tumu ia te Fatu hinaʻaro e faʻaora faʻahou. Mai te mea rā, ʻia hiʻo mai tātou i roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare ānei, metua tāne, metua vahine, ia tātou fāriʻi tamariʻi. Te mau tamariʻi, e tiʻaturi rātou i tō rātou metua. Noa atu ā te mau fifi e fārereihia nei, e hiʻo noa mai te mau tamariʻi ia tātou. E ʻohipa tā te metua, e aha tā te metua ʻohipa e parau atu i te mau tamariʻi? E ʻuma, ʻeiaha e haʻapeʻapeʻa. Tei ʻō nei pāpā, tei ʻō nei māmā. Hōʻē ā te faʻanahoraʻa i tō tātou Atua. Roto anaʻe tātou i te mau taime fifi rahi mau ā, ʻua hinaʻaro te Atua e faʻaʻite mai ia tātou ē, tāʻu tamariʻi, tāʻu taeaʻe, tāʻu tuahine, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa. Nāʻu e arataʻi ra i tō ʻoe oraraʻa. ʻEiaha, noa atu te manaʻo ra ʻoe, ʻaita faʻahou e rāveʻa. E rāveʻa noa hoʻi tā tō ʻoe metua, tā te Atua, nō tāna ra mau tamariʻi. Te reira ia manaʻo, manaʻo nō te haʻapāpū ra ia tātou. ʻEiaha tātou e haʻapeʻapeʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa, mai te peu ʻo te Fatu ʻo tē arataʻi nei i tō tātou nei oraraʻa. Terā paʻi te manaʻo ʻia tāpeʻa mai i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻOia, ʻa manaʻo roa i te manaʻo faʻaitoitoraʻa, mai roto mai te parau nā te Atua, te parau ra paʻi, i roto i te parau, i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa a te Petero, i roto tātou i te Petero 1, i roto i te pene 5, i roto i te ʻīrava 9. I te reira, te parau ra, ʻia, i roto i te pene, Petero 2, pene 3, i roto i te ʻīrava 9, ʻaore te Atua e faʻaroro. Tō te Atua ra hinaʻaro, muri ra pāʻatoʻa ra ʻia tātarahapa. Mea i muri mai i te reira tātarahapa, te ʻohipa atoʻa terā e tupu ra i niʻa i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Nō te mea ʻua ʻoto rātou, mea tō te Atua hinaʻaro. E riro terā tātarahapa ra, ʻia fānaʻo rātou, ʻeiaha tō rātou ʻoaʻoa, te ʻoaʻoa rā nō ʻō mai te Atua, tā te Atua hinaʻaro, mai tā ʻoe e parau ra e ʻorometua e ʻārauē. Nehenehe e, tō i te, nehenehe e piririʻa mai ia tātou i tā tātou hora. I roto hoʻi i te manaʻo tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te mea te parau ra, ʻeiaha e ʻoto. Haere rā, i roto i tō ʻoutou pūhapa, ʻa inu, ʻa tāmaʻa, ʻa ʻoaʻoa atu. E ora e paʻi i roto i te reira parau nō te ora ra, ʻoaʻoa. Tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi i teie mau faʻahitiraʻa. Nō rātou i terā ra tau, e nō tātou atoʻa i teie mahana. E rahi roa atu nō tātou, tātou teie mahana paʻi ia, tātou terā e fātata roa atu ra i te tomo i roto i te pātireia, e? Rahi roa atu ia te faufaʻaraʻa o teie mau parau nō tātou e ora nei i teie mahana. E tāʻu e māramarama maitaʻi, tē hinaʻaro e taiʻo i teie ʻīrava, nō te faʻaitoito paʻi tātou huru e pauroa te mau haʻapāpūraʻa e hōroʻahia mai ra, ʻaita paʻi hōʻē tumu aʻe nō te taʻata e nehenehe ʻōna e nā ʻō, haere tīaʻi riʻi au e ananahi. ʻUa nā reira na, mea māramarama maitaʻi, te mana i muri mai i te reira manaʻo, e ʻere ia te Atua, e? Tō te Atua rā hinaʻaro i teie ra taime, ʻia faʻaoti te taʻata, e hōroʻa iāna nō te Atua. Ani ʻoe nā reira na, e riro ʻoe i ʻite ai e aha tāʻu e nehenehe e rave nō ʻoe. Pāpū maitaʻi i te Atua, e riro ʻoe i ʻite e haʻamaitaʻi mai hoʻi ʻoe iāʻu nei, nō te mea, e ʻite hoʻi ʻia tae i te mau mahana ra, e ʻite ai te taʻata ē, ʻo vai, e? ʻO vau tō Atua roa iho. I roto i te Ieremia pene 29, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, e ʻimi mai hoʻi ʻoutou iāʻu, e ʻite vau ia ʻoutou, e ʻimi mai ʻoutou iāʻu, mā te ʻāʻau atoʻa ra. E ʻimi ia Iehova, e ʻimi rā, mā te ʻāʻau atoʻa, e i roto i te reira faʻanahoraʻa, e ʻite Iehova tātou, e ʻite Iehova te Atua ia tātou, ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, ʻua ʻite hoʻi au i te ʻōpua tāʻu i ʻōpua ia ʻoutou nei, tē parau mai ra Iehova, e ʻōpuaraʻa hau ia, e ʻere i tō te ʻino, ʻia hōroʻa atu au i tā ʻoutou i tiʻaturi ra, i tō ʻoutou hopeʻa. Te haʻapāpū faʻahou mai ra ia te Atua, e. E tiʻa anaʻe, teie taua mahana faʻaoraraʻa nō tātou, teie nā, teie te paraparau mai ra te Atua ia tātou, teie Atua ora. ʻA ʻimi ia tātou iāna, ʻoi ʻite aʻe ʻoia, tiʻa ora tātou iāna, ʻoi fātata mai, e tē nā ʻō ra te taʻata hara, e faʻaruʻe paʻi te hara, ʻa rave i te parau tiʻa. Te reira te tahi, te manaʻo tā hinaʻaro e parau, e terā manaʻo atoʻa. Te ʻenemi, tē hōroʻa mai te Atua i tāna faʻanahoraʻa, hōroʻa atoʻa mai nei ʻōna i te tahi faʻanahoraʻa nāna, i roto paʻi terā, e ʻoaʻoa ai te taʻata. Tāna ia faʻanahoraʻa. Tē ʻite ra rā tātou ʻāhea tau i teie nei, ʻaita e ʻere te ʻoaʻoa, terā ia, tā te faʻaʻite ra i te, e aha te, terā i roto i te Timoteo 2 pene 3 ʻīrava 1 tae roa mai i te 5, e aha te ʻohipa, te mau fifi atoʻa. Nā ʻō, e riro tātou, nā ʻō, ʻāhiri e mai terā noa te faʻanahoraʻa, nā te ʻenemi te reira faʻanahoraʻa, terā ia te huru o te oraraʻa, ʻaita hōʻē ʻoaʻoa, ʻaita ia tātou e māramarama atu ra, e pāpū ra, e faʻaruʻe ia i ʻō, ʻia vāhi ia i ʻō, haere mai ia tātou i te Atua ra. Teie nei, e faʻaotiraʻa te reira nā te taʻata, e aha mau tā ʻoe hinaʻaro ra, hinaʻaro ʻoe i te Atua, ʻaore rā i te, hinaʻaro ʻoe i te ora mure ʻore, hinaʻaro ʻoe i te oraraʻa ʻoaʻoa. ʻUa taʻa mai te reira ia ʻoe i teie nei nā roto i tā te Atua parau, te reira oraraʻa tā tō ʻoe ʻāʻau e hinaʻaro, tā tō tātou ʻāʻau e hinaʻaro, tei te Atua anaʻe ra, tei ia Ietu anaʻe ra, e terā e parau mai ra, tē haere vave atu nei au te ora, ʻua fātata roa ia terā taime, e pārahi roa ai tātou i roto i te reira ʻoaʻoa. E a muri noa atu ai te hopeʻaraʻa, e ʻere hōʻē miria matahiti te maoro, e a muri noa atu. E aha ia, nō reira, parau ra te parau nā te Atua e mau mea, ʻaita e faʻaroʻohia e te tariʻa, tā te Atua e faʻaʻite mai nō te feiā hinaʻaro ia. Māuruuru, māuruuru te ʻorometua Pere, te mau manaʻo, ʻorometua Hiro. Tē ʻite noa ia Taramo tāʻu hinaʻaro ʻia taiʻo, ʻia faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou i te maitaʻi o tō tātou Atua. Tei roto i te Taramo 73, ʻīrava 28. Taramo 73, ʻīrava 28, tē nā ʻō ra, e mea maitaʻi ra iāʻu ʻia haʻafātata atu i te Atua. ʻUa tiʻaturi au i te Fatu ra ia Iehova, ʻia faʻaʻite ā vau i tā ʻoe atoʻa ra mau ʻohipa. Tē hinaʻaro te Atua ʻia faʻahaʻamanaʻo ia tātou, tātou tē faʻaroʻo ra i teie nei faʻanahoraʻa. Te mea ʻoaʻoa roa i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia fāriʻi ia tātou i te Mesia i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō te mea ʻōna tē nehenehe ana, tē nehenehe noa e hōroʻa i te ora. ʻAita te ora i roto i te taʻata, ʻaita te ora i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa a te taʻata, tei roto rā te ora i te Atua. Mai te peu ʻua hinaʻaro tātou i te ʻoaʻoa, te faʻanahoraʻa maitaʻi i roto i tō tātou nei oraraʻa, haere ia tātou i te Atua e maitaʻi, e ʻoaʻoa ia tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. E māʻitiraʻa ʻōhie ānei, nā tātou e hiʻo mai. Terā rā, e ʻere paʻi e 36 e rahiraʻa. E piti noa, te mea maitaʻi, e te mea ʻino. Te ora, e te pohe. Tei hea roa tātou i teie nei poʻipoʻi? ʻUa hinaʻaro tātou te ora, fāriʻi i te Atua i roto i tō tātou nei oraraʻa, terā rā atoʻa e ʻoaʻoa ia tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. Ia, māuruuru. ʻOto riʻi te ora, ʻaore, tū mai, tū mai. E te tū noa atu i te hōʻē manaʻo, e te vāhi māuruuru maitaʻi i roto i terā ʻīrava e hōroʻahia, ʻua nā ʻō roa mai te Atua ē, mai te peu e te hinaʻaro ʻoe i tōʻu manaʻo, teie tōʻu manaʻo, ʻa māʻiti i te ora, ʻia ora ʻoe, e tō ʻoe ʻutuāfare. Mai tāna i parau ia ʻĪteraʻera, māuruuru, māuruuru ʻorometua mā. E rā tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻua oti, ʻoutou hoʻi tē faʻaroʻo mai, ʻoutou tē niuniu mai, Mami Sherman, e tae noa atu atoʻa tē faʻaroʻo mai i te ātea ē, e rā mai tā tātou haʻapiʻiraʻa, tiʻaturi ʻo māuruuru tātou i te mau manaʻo tei hōroʻahia atu mai roto mai tā tātou mau haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia haʻamaitaʻihia ra te Atua nō te reira. ʻOrometua, faʻaoti mai ʻoe tō tātou pure. Faʻaoti roa te pure ra tātou, e tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe te tumu nō tō mātou nei ora, ʻo ʻoe te tumu atoʻa nō tō mātou ʻoaʻoaraʻa. Nō reira haʻamaitaʻi ʻoe ia mātou, mātou tei paraparau tae noa atu tē faʻaroʻo mai i teie nei mau paraparauraʻa. ʻIa faʻateiteihia tō ʻoe ra iʻoa, nō te mea ʻo ʻoe anaʻe tē nehenehe e ʻāruehia, e faʻateiteihia i roto i tō mātou nei oraraʻa. Tā mātou teie nei pure, e nui atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.